Господи Боже, спасения моего, во дни воззвах и внощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя. Приклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа моя, и живот мой аду приближися. Привменен бых с нисходящими в гроб, бых яко человек без помощи, в мертвых свободь, яко язвеннии, спящии во гробе, ихже не помянул еси к тому. Ети от руки Твоея отреновени быша, положиша мя в рове преисподнем, в темных и сени смертне. На мне утвердися ярость Твоя, и вся волны Твоя навел еси на мя. Удалил еси знаемых моих от мене, положиша мя в мерзость себе, предан бых и не исхождах. Очи мои изнемогости, от нищеты воззвах к Тебе, Господи. Весь день воздех Тебе руце мои, еда мертвыми твориши чудеса? Или врачи ли воскресят, исповедятся Тебе? Еда повесть кто во гробе милость Твою и истину Твою в погибели? Еда познана будут во тьме чудеса Твоя, и правда Твоя в земли забвенней? И аз к Тебе, Господи, воззвах, и утро молитва моя предварит Тя. Вкую, Господи, отрееши душу мою, отвращаеши лице Твое от мене? Нищ есмь аз и в трудех от юности моея, вознесшеся, смирихся и изнемогох. На мене приидоша гневи Твои, устрашения Твоя возмутиша мя, обыдоша мя, яко вода, весь день одержаша мя вкуп.